Nyob zoo nej cov phooj ywg na, tag kis no ces ob hnub no ces kwv Nkauj yuav poj niam lawm no na, ces hnub no ces yuav hu kwv Nkauj tus poj niam plig no ces kom wb mus nrog lawv noj tshais no na. Ces kuv los twb tsis muaj dab tsi thiab yom, kuv tsis muaj dab tsi tab sis kuv yuav tau cov khaub ncaws no yog ob ce los peb ce ces kuv kuj hnav tsis tag no ces kuv tsis muaj dab tsi na, kuv los kuj xyoo no ces kuv ho tsis hnav tag thiab ob ce los peb ce li no ces kuv muab ib ce coj mus rau kwv Nkauj tus poj niam nws tau hnav tau hloov txawm tias tsis tshua zoo thiab nws tsis tshua tshiab los qhov no hais tias yog yus dej siab no na yom. Yog yus dej siab no ces coj mus nws nkawm Nkauj ho xav hnav no los hnav, yog nws ho xav hais tias ua nws tsis hnav no los ces cas na, ces kuv yog tias ib qho dej siab ntawm peb xwb no na yom, ces kuv muab cev no coj mus rau kwv Nkauj tus poj niam hnav, nws tau hnav mus hnub ua si tej ntawd no na. Ces hnub no wb npaj wb mus peb cov tub yuav mus txog ntawm tau lub tsho thiab lub ris no, lub ris no ces nws yog ib lub ris nyob rau sab hauv ho ntawm no yog ib lub tsho sov na yom. Ces wb yuav npaj wb yuav mus. Es cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus uas nej tau ib txhis txhawb txhawb nqa kwv Nkauj ces kuv qhia rau nej hais tias hnub no nws yuav poj niam lawm na, nws yuav poj niam seb ob tug ho puas yuav poj niam lawm seb ho puas muaj siab los khwv YouTube no na yom. Kuv ntseeg hais tias yog ob tug yuav, ob tug sib tau lawm yog ob tug muaj muaj siab los khwv YouTube ces tsis ntev tom ntej no ob tug yuav rau rau siab los tawm YouTube ces thov nej cov niam cov txiv cov phooj ywg thiab txhua txhua tus nej ho mus txhawb nqa ob tug kom hais tias ob tug sib sau los ib cuab lawm ces rau rau siab YouTube ho los pab tau cov kwv yau thiab hlub tau ob tug niam ob tug txiv tib si thiab no na. Koj ces khaub ncaws koj, yog khaub ncaws yog ces yuav coj los thaij video ib puas yog? Yuav coj los thaij video ces kuv hnav tib zaug ntawd ces kuv muab khaws cia tav no na, kuv mus xauj no ces lawv hais tias lawv tsis pub xauj, yuav ces cia li yuav kiag xwb no ces kuv cia yuav kiag ces kuv tias kuv hu ib zaug nkauj xwb ces kuv tsis yuav no tab lawv tias lawv tsis pub xauj, yog yuav ces yuav hlo no ces kuv yuav los kuv hnav hu ib zaug ntawd ces kuv cia li tsis hnav muab cia tav no. Ib yam li yus laus lawm ces yus hnav cov no ces tsis tshua zoo nkauj li ces. Lub kaus mom thiab puas yog? Saib lub kaus mom he. Kaus mom no yog laj tsawb cov, kaus mom laj tsawb. Zoo nkauj heev. Ces ib yam li kuv laus ces kuv tsis phim cov no lawm ces kuv xav tias niam ntxawm Nkauj tseem hluas ces nqa mus rau nws, nws thiaj li hnav tau zoo os, yus ces yus laus plaub tsib tug me nyuam no ces hnav tej no ces tsis phim zam, yus tsis tag li los yus laus yus. Koj niam, mus txog tod mas koj yuav tsum muab rau niam ntxawm Nkauj hnav es koj thaij na, kom zoo nkauj na. Cov phooj ywg sawv daws na, mus txog tod tso mam li muab rau niam ntxawm Nkauj hnav tib si, kuv poj niam mam li muab thaij video rau nej sawv daws saib seb hais ua li cas na. Tau ntev ntev thiaj los, peb cov niam tub tsis tau los ntsib nej li lawm ces hnub no ces peb yuav mus no ces thov caw kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus nrog kuv tus thawj kab mus seb lawv tag kis no lawv yuav ua dab tsi rau peb noj ne yom. Nag hmo ces ob tug tub hu xov tooj tuaj tias hnub no hu plig kom wb mus noj tshais no ces kwv Nkauj yuav yuav poj niam ces kwv Nkauj ho tsis tuaj qhia rau wb hais tias yuav yuav poj niam li ho yuav tau los los kuj tsis hnov hais li ces tij Tswb Qeej mus raws raws nws ces ho hnov nws muab ho pom nws muab tso saum fev los yog mus mis qhia nws no, ces nws ho muab pom tso saum fev xwb ces wb xav tias ntshe ob tug tsis wb lawm no tab hnub no nag hmo ces hais tias tag kis no plig kom wb mus noj tshais no ces wb mus saib lawv dab tsi na ces wb ces xyoo no kuv tus thaub los nws ho ntshaw ntshaw tsheb kawg nkaus ces nws ho mus luab tau lub tsheb ntawd los thiab ces wb nuj nqis kuj ntau ntau kawg nkaus nuj nqis. Wb nyuam qhuav them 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 lub tsev saum kaum kiag rau lub 10 hli ntawd los twb rov hlo mus pib luab lub tsheb no ces wb kuj yuav rov them lub tsheb no ces ntshe wb twb tsis muaj ib qho dab tsi pab rau kwv Nkauj los thov cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg nej txhua txhua leej txhua tus nej ho zam lub txim, nyias nyob nyias vaj nyias tsev ces ntshe nej tsis paub nej tias wb tau zoo vaj zoo tsev ces wb muaj muaj nyiaj no tab sis wb nuj nqis mas puv ntia hauv wb lub neej li na, es wb twb pab tsis tau dab tsi los thov nej zam lub txim pub ne yom. Es kuv tsuas yog muab tau ib ce khaub ncaws coj mus rau kwv Nkauj tus poj niam xwb, ho kuv ntawm kuv tus kheej kiag ces xyoo no tsis muaj peb caug thiab ces ntshe kuv tsis npaj dab tsi li na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Tam sim no peb mus na cov phooj ywg sawv daws. Hais nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws na, tam sim no ces wb niam txiv ho yuav mus rau tom kwv Nkaub, tag kis no los yuav hu plig no yom, ces wb mus tau na. Nej cov phooj ywg sawv daws ho txhob xav cas thiab. Nag hmo kuv ho muab cem cem, yog peb lo lus li ntawd thiab muab hais hais li ntawd, tab sis qhov no ces tsis yog hais tias yuav cem rau qhov tsis zoo na yom. Tsuas yog cem kom nws txawj ua noj ua haus, tsuas cem kom nws txawj khwv nyiaj khwv txiaj coj los pab nws cuaj lub yig xwb. Tsis yog tias cem tas li ntawd ces txawm yuav tsis tsham tsis saib nws na, qhov tsis yog na cov phooj ywg sawv daws na. Sawv daws nkag siab li ntawd. Tag kis no ces wb niam txiv ho yuav mus rau tod, mus txog tod mam li muab thaij rau nej cov phooj ywg sawv daws saib seb lom zem npaum li cas na. Hnub no ces kuj hnov kawg nkaus li, mus tod ces ntshe yuav lom zem heev na cov phooj ywg na. Nrog wb mus tod na yom. Tej zaum nej tias, u, twb cem cem Nkaub tseem mus noj kwv Nkaub cov nqaij thiab no, qhov no ces nyob tsis dua nej xav. Ib yam kuv hais qhov kuv cem yog kuv tsuas yog hais rau qhov zoo zoo xwb ntag na. Kuv hais rau qhov zoo thiab qhia ua noj ua haus xwb ntag. Nej txhob xav li cas na yom. Peb mam sib ntsib dua na, txog tod tso na. Hu zaj nkauj no tuaj rau ib tsoom phooj ywg uas nej khwv khwv ua Vajtswv teb dej num, nruab hnub hmo ntuj los nej yeej ntsib tau sov, tsis muaj tus pom los thov tsis txhob qaug zog. Nce toj nqis hav los nej yeej yuav mus tas, vim yog nej xav txhawb txog Vajtswv pab yaj, deb npaum li cas los nej yeej ntsib ncua sab, tso txhua txhia yam vim yog nej hlub Vajtswv. Vajtswv txoj lus twb yeej los qhia hais tias, tsis txhob poob siab, Tswv Yexus twb yuav los, nws yeej yuav coj nqis zog los rau txhua tus, raws li nyias tej dej num uas nyias tau ua tseg cia. Ntau lub sij hawm uas nej poob lub kua muag, tu ncaj tu ncuag, pluas no tsis xwb li luag, khaub hlab khaub hlua, tsis muaj leej twg nrog pom, ua siab ntev mog, Vajtswv yeej yuav nrog nraim. Vajtswv txoj lus twb yeej los qhia hais tias, tsis txhob poob siab, Tswv Yexus twb yuav los, nws yeej yuav coj nqis zog los rau txhua tus, raws li nyias tej dej num uas tau ua tseg cia. Ntau lub sij hawm uas nej poob lub kua muag, tu ncaj tu ncuag pluas no tsis xws li luag, khaub hlab khaub hlua tsis muaj leej twg nrog pom, ua siab ntev mog, Vajtswv yeej yuav nrog nraim. Ib pliag hnav li koj mus na na. Koj nyiam paub koj. Tam sim no ces kuv ib yam li kuv yog neeg laus li kuv hnav tsis tau zoo tab sis niam ntxawm hnav tau haib kawg li na. Nej saib niam ntxawm zoo nkauj kawg nkaus li os. Koj zoo nkauj tshaj li os niam ntxawm. Txawm tias tsis muaj dab tsi los ib qho ko xwb los txhob xav li cas na. Ib me ntsis yog mus no ces seb. Tsis cas los ces ob leeg sib sib hlub na, ib yam li kuv tseem nyuam qhuav hais koj tag yus yog niam tsev lawm ces txawm tias xyoo no yus tsis tau muaj me nyuam los yuav yog ib ob xyoo ces yuav muaj me nyuam ces los ces txawm tias lawv txiv lawv siab nyav nyav lawm ho tsis ua txhua yam no los yuav niam tsev ces yus ua hauj lwm tej no ces tam sim no neb twb muaj ib lub YouTube ces neeg twb coob coob kawg nkaus caum neb ces neb twb muaj ib lub YouTube ces los yuav hauj lwm no los yus yuav poj niam ces yus ho nthe nthe tias kom yus tus txiv ho los thaij muab tso rau saum ib li no txawm tsis tau los tau yog li ib ob puas no ces twb muab pauv rau peb nyiaj sab no ces twb tau plaub tsib tsiab ntawd ces yus ob niam txiv ho xav rau tej me nyuam tej kwv yau tej muam yau, ob leeg rau rau siab khwv na. Tam sim no neb tau mas tsis yog neb xwb, tseem tshuav cov muam hab cov kwv tib si yuav vam neb na. Ces cov phooj ywg na, hnub no peb tuaj txog no ces ntuj los los nag kawg nkaus li los. Tus no ces yog kwv Nkauj Tais na, tus no yog kwv Nkauj Tais. Seb tuaj txog no, ntuj los los nag kawg nkaus li lawm. Hnub no tsaus tsaus huab, yog, hnub no tsaus tsaus huab ntuj ces los los nag lawm cov phooj ywg. Peb tuaj txog no ces ntuj los los nag li no lawm na. Nyob zoo nej cov phooj ywg na, ntawm no ces yog kwv Nkauj tus tais laus na yom, ho yog kwv Nkauj niam tus niam na, ces yog niam tais laus na. Luag niaj hnub tias muaj paus thiaj muaj cag, muaj cag thiaj zas nplooj, xav tau nplooj los nplooj tsis txawj ua lub neej, nplooj tej me tub me nyuam sawv daws txom txom nyem ua khab khuav ua ib sim neej laus txog txij hnub no thiab mam li pom tau rau neb cov me nyuam koj lub siab dawb siab zoo, nej tseem ho tuaj txhawb txhawb nqa pab pab rau tej me nyuam. Yog tej me nyuam tsis txawj ua neej, tej neeg tej tsav twb tsis hlub, tej neeg tej tsav twb chim siab tag huv, tsis hais yus tsis hais luag. Yus niam los yus twb chim siab tias cas yus tsis muaj ib tug zoo yus tau kev khaum lawm. Ib zaug no twb ho muaj nej cov me nyuam sawv daws siab dawb siab zoo, nej txawm txhais kuv tej me nyuam los kuv kuj nco ntsoov nej lub txiaj lub ntsig. Los kuv tsis tau ib yam dab tsi coj los pauj los kuv nco ntsoov lub siab tias tuag vaj lwm tiam los kuj tseem nco tias tshuav nej cov me nyuam pab pab es kuv tej me nyuam thiaj muaj vaj muaj tsev nyob, thiaj paub muaj nrog luag muaj tub muaj ki, muaj poj muaj sev nrog luag txib luag hu, khaiv noj khaiv haus es kuv nco ntsoov nej tshav ntuj rau tom qab mus rau lwm tiam, tsis tag li tiam no lwm tiam los kuv yeej nco ntsoov rau hauv dab neeg dab teb huv si tias muaj nej cov me nyuam sawv daws no na. Es kuv nco ntsoov thov rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij tsoom viv tsoom yog muam phauj yawg laus nyob rau sab ntuj tim ub los sab pawg ntseeg. Nej tsis hlub los nej twb hlub hlub tag npaum li no lawm, yeej nco ntsoov hais tias nej yeej hlub hlub lawm, nej yeej cev cev tsiaj cev tuag lawm. Peb no yog niam yog txiv ntag, peb twb cev tsis tau ib hoj ib sw ua lub neej pluag pluag sau poob qab tsaig, twb tsis pab tsis tau ib txheeb nyiaj, pab tsis tau ib tug me qaib coj muag coj los rau tej me nyuam ntas tub ntas nyab los nej sawv daws txhob xav li cas, txhob muab ntaus lub nqe, yeej txom txom nyem tiag, tsis muaj dab tsi kiag. Ua tsaug rau nej cov muam phauj yawg laus niam tais dab laug rau sab ntuj tim ub, nej twb pab pab lawm los ntshe yuav thov thov nej rov qab pab thiab, seb ob tug me nyuam lub rooj tshoob puas ho yuav zoo li cas na. Niam tais tes los laus tsis paub hais, muaj lus hais li no nej sawv daws xwb na, mog nco ntsoov nej sawv daws tshav ntuj na. Ces nyob zoo na cov phooj ywg txhua txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no ces yog niam tais laus na, niam tais laus kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau cov muam phauj yawg laus thiab cov niam laus txiv laus nyob rau sab ntuj tim ub, nws twb ib yam li nws tseem hais yom, nws xya tau nws tus thaum me me loj hlob li no mus muaj neej los zoo nkaus li txoj moo tsis zoo los yuav tau txiv los ho ob leeg ho haus yeeb thiab ces txiv ho mus nyob txiv nkuaj lawm yug tau tsheej pab me nyuam no los kuj tsis tau pom ib lub zoo tsev na, tab sis zoo siab xyoo no tau paub rau nej cov ua muam phauj yawg laus cov niam laus txiv laus nyob rau sab ntuj tim ko nej ho pab pab tau ob tug muaj zoo vaj zoo tsev hnub no. Kwv Nkauj kuj muaj poj niam nrog luag lawm tiag tiag na, ces zoo siab thiab tsis tag li xwb kuv los kuj ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus na yom. Kuv nyob rau ntawm no ces yog hais tias kuv tsis tuaj xwb os, kuv tuaj ces kuv mam li hais kom niam ntxawm Nkauj hais kwv Nkauj kom ob tug ho rau rau siab thaij video ib yam li tsis yog tag rau ob tug xwb, ces tshuav tej muam yau thiab tej me nus yau nrog rau ob tug niam ob tug txiv los yog ob tug tuaj coj ces ob tug coj tau zoo ces ob tug yuav qhia qhia tau ob tug cov kwv thiab ob tug niam ob tug txiv kom ua lub neej zoo na, es nej tsis txhob ntaus nqi li cas, nej ho rov rov qab seb tib tseem ib nag hmo tib tseem hais tau hais peb lo lus tab sis qhov no ces ib yam li tsis hais yuav tsum muaj qhov ntuas ntuas thiab lawv thiaj li muab siab, yuav tsum muaj qhov cem thiab qhov ntuas thiab nws thiaj li muaj lub siab, yog nws txawj xav ces nws muaj lub siab kub lug mus khwv noj khwv haus na yom. Ho yog tias tus tsis txawj xav no ces tej zaum nws yuav chim mus ntev ntev thiab nws yuav chim hlo li os. Tab sis kuv ntseeg tias kwv Nkauj yuav tsum txawj xav thiab kwv Nkauj yuav tsis tu siab thiab tsis chim rau wb ces kwv Nkauj yuav rau rau siab los thaij YouTube los txawm tias ua tsis tau dab tsi ntau los thaij YouTube thiab yus ua ib qho teb me me ces kuv ntseeg tias nws yuav tsum pab tau rau nws lub neej lawm yav tom ntej thiab txij hnub no nws muaj poj muaj sev lawm ces nws lub neej yuav hloov pauv mus na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ib me ntsis nej ho mus nrog niam tais laus peb noj mov txawm tias txom txom nyem tsis muaj dab tsi los ces yog mus npaj npaj tau no ces yeej ib qho zoo zoo kawg nkaus lawm na. Sawv daws ho txhawb nqa peb txhua leej txhua tus thiab na yom, peb tseem tos nej txhawb nqa peb na. Ces ua tsaug na mog, tsaug rau nej cov niam txiv neej tsa, niam laus niam hluas kwv tij viv ncaus cov no, niam tais dab laug tim nej ko, nej twb txhawb txhawb pab pab nqa, txhawb nqa tej me nyuam twb tsheej neeg muaj poj muaj sev lawm ces yeej ua neej kom xws li tias tog twg los kom muaj vam meej rov tom qab, ib nqa kom nto ntuj mloog kom nto ntsis no, sawv daws tau kwv tau tij tau neej tau tsav tau viv tau ncaus tau kev sab laj tawm rau tim ub tim no na, ua tsaug nej na. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, ib me ntsis peb mus noj mov nram haus no ces kuv mam li thaij seb tag kis no, tag kis no puab ua tsaug niam tais. Ces lawv cov txhoov nqaij thiab tab zoo nkaus qaib leem suaj. Txawm li cas los nws kuj yog ib qho, txawm yog qaib leem los nws twb yog muaj txoj hmoo kawg nkaus li thiaj li tau thiab na yom, vim rau qhov tias yus nyob rau peb nyob rau ze ze no ces nws muaj muaj qaib tuaj os thiab ho muaj muaj tub sab no ces txawm li cas los ho npaj tau me ntsis xwb ces yog ib qho zoo kawg li os. Npua tuag aw tas es ze yeej tsis paub noj dab tsi kiag, yuav tub yuav nyab ho li sis tuag ib tug ntshe laj li tiag. Tuag ib tug neeg mas ntshe yuav laj li xwb xwb. Ces nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo a. Tais dlaab puas zoo nkauj? Tis nyab puas zoo nkauj? Na niam, tsis tas tas ua tej koj yuav yuav cas tsis hais kuv nqa ib lub tom tsev tuaj xwb. Tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no peb tuaj txog tom no na, pos huab tshaj plaws na, pos huab nti tsis pom rau qhov twg na. Nchai toog peb tuaj. Nyob zoo Npiag. Ub, nplua tag npaum no ntag. Coj tshuav twm. Ub, cas tsis txawv mas ntag hauv tus. Ub, zoo nkauj kawg li tiag li ne. Mus nram nej cov phooj ywg sawv daws na, mus saib saib kws nkauj pluag mov. Lom zem npaum cas na. Muaj Nkauj tus kwv, Nkauj tus kwv. Nyob zoo, nyob zoo. Ces muam tiag. Yog lawv lub tsev dab qhuas lub no na cov phooj ywg na. Lub tsev uas lawv ua dab qhuas ces lub no. Mus haus lauj. Ib Fas Tab tuaj pem los ha. Fas Tab ib tug peb tuaj nyob pem los. Mus lauj, cov neeg mus saib. Nyob zoo na. Lom zem kawg. Yog. Tau kawg lawm, tau kawg lawm. Li ko xwb tau lawm. Mov na. Li, nej sab laj los kuj tsis hais rau kuv ua tub thiab ces kuv ho tsis paub thiab ces tos nco ces nej twb ua tas thiab xwb ces ib zaug tiv tes tiv taw ces wb niam txiv los kuj txom nyem kawg nkaus thiab kuj tsis muaj dab tsi yuav pab tau thiab ces wb lam muab 2800 no xwb yom, 800 xwb muab pab rau kwv Nkauj, muab rau nej coj mus rau tom ub seb puas li cas no los nej cov ua kwv ua tij thiab kwv Nkauj nej sawv daws thiab. Yog koj, yog tus hauv tsev, tus tswv hauv tsev. Mej Koob, yog koj. Tab sis tus tswv hauv tsev muab mam li cov na. Muab rau koj, koj ua tus hauv tsev ces muab rau koj, koj mam li. Nej mam tham nej qhov no ces qhov no kuv ua tub mas kuv yeej hais tias yog tias nej sab laj rau kuv, sab laj rau kuv ua ntej mas twb tsis txaus li no thiab. Tab nej twb tsis sab laj Nyob ntawm koj vauv thiab ntxhais neb puas txhob poob siab na. Tsis cas txiv lawm, twb tsis muaj dab tsi li, lam muab qho koj nej cov txiv lawm. Tus me nyuam li hais xwb lauj, mas neb kuj ua siab loj, vauv neb kuj ua siab loj li hais na. Koj tias ib yam koj me nyuam tias tsis sab laj koj tab sis mas ua no na koj txhob poob siab. Siab kiag na, yog hlob txoj kiag na ces tsis sab laj thiab, peb cov tsis pom tsis pom mas koj txhob poob siab na. Koj li. Neb mus ua nws los txog xwb. Ua txhaum kwv txhaum tij ces tsis pab los cuag nkaus li tsis tag ho pab los kuj tsis muaj thiab ces pab qho me xwb los txhob xav cas thiab. Ua li cas los peb tseem tshuav peb cov tub nyuam nyob ntawm no ces muaj dab tsi los ho tas tib tawg rau thiab. Ib tug pab tsis tau los 10 tus tej zaum yuav muaj ib tug pab tau thiab. Kuv yeej ntseeg tau tias yeej yuav muaj neeg pab yawg thiab xwb, nej cov niam txiv los ho siab ntev pab lav qhov hauj lwm kom dhau thiab na. Koj me nyuam koj tes kho siab kawg thiab no, koj cov no kho siab kawg thiab. Kuv hais tias tos no mas kuv muab yawg cem ob peb lo lus li ntawd vim kuv muaj ntsis chim rau yawg thiab. Yus twb qhib txoj kev lag luam rau nws ua twb tsis yeem ua mas, yeem niaj hnub mus ua si li ub li no xwb. Hais koj thiab ntag. Tej me nyuam tias noj tau xav tsis tau thiab nyuam qhuav loj ces tsis loj siab ces txiv kav cem tas ti rau cem tas ho tuaj thiab. Hais tias muab YouTube rau ua coj los khwv nyiaj to tej qhov no ntag. Tsis, tsis. Txhob li, txhob li, ob kwv tij txhob ko, txhob li, txhob li. Muab coj los khwv nyiaj to tej qhov no, pab tej qhov no ntag, tseem tsis khwv ntag, lawv tsis paub dab tsi kiag los koj cem tag los ntshe thov koj pab poj hlub xwb thiab ntag. yog kuv hais ua txhaum kwv txhaum tij ces pom qab li cas. Yus pab pab txo pes txo nrab muab tso tseg, tus hais li cas los yeej muaj thiab, tsis pom qab li cas lawm. Kuv muab tua qha rau nkawd piav li thiab ces pab li cas no kuj yog pab rau mas yeej tau tej kiag, muaj tej kiag. Kuv mas tsis sib tw thiab mas kuv tsis nrhiav kuv qhov thiab kuv muab npuab rau nkawd thiab. Mas lawv tseem, lawv tseem chim thiab. Ua rau kuv yug tseem tu siab kawg. Yog tseem hluas dhau lawm ces tsis tau paub tab li xwb. Yog cov txiv ntxawm, twb tsis los nrog kuv noj nqaij. Kuv cov no mas yus tsis hais los pab na. Twb mas cov ke chim. Thov qhib nej na, kuv nrog kuv nkauj thiab ob tug ob niam txiv ho ib yam. Kuv nkauj kuv nrog neb haus ib tib cawv ok. Nrog nyab neb haus nyab. Yog mas, ua na yom, yog tias muaj li no los no mas, mus txog los mas, tham tas ib tug los. No no kwv thiab niam ntxawm na, zoo siab hnub no neb tau los ua txij ua nkawm lawm. Ib yam li tsis yog tias yuav twb muaj ib puas tsav yam yuav poj yuav sev ho, kuj yog tias sawv daws poob poob cov los ua neej xwb ces kuj yog ces kuv twb hais rau koj na yom. Txawm li cas los txij hnub no mus ces yus tib neeg laus na, yus muaj poj niam me nyuam ces tsis rau siab ntso khwv nyiaj na, ib yam li nag hmo kuv tseem hais koj no, kuv twb qhib txoj kev no rau koj khwv nyiaj, koj yuav tsum paub siv lub sij hawm muaj nuj nqis uas txhua leej txhua tus tseem hlub koj no coj los ua thiab. Koj txawm cia tsis quav ntsej li, txhua leej txhua tus tej txiaj ntsig pab koj ntawd tsis muaj nuj nqis tso dhau mus xwb no ces qhov no ces kuv hais tias tseem ntxiv muaj li ib xyoo tom qab xwb ces koj ua los tsis tau dab tsi na. Ces kav tsij rau siab khwv, tseem tshuav yus poj niam me nyuam, tshuav yus niam yus txiv, yus tej nkauj tej muam tej kwv yau yau, lawv tus twg los yeej yog tus yuav tos yus txhais tes xwb na. Tsam no koj ib sab tes, ib sab tes ua niam ib sab tes ua txiv, koj yuav tsum siv zog na. Siv zog, txij hnub no mus yuav tau poj niam ces neb rau siab ntso los ua qhov hauj lwm no na. Koj tsis paub ntawv los niam ntxawm twb paub ntawv ne, niam ntxawm twb kawm ntawv. Ob leeg rau siab ntso los ua qhov hauj lwm thaij YouTube, tso ib hnub ob zaj peb zaj tej ntawd, neb noj nyob li cas thaij rau sawv daws txhawb nqa xwb, ib lub hlis neb tau muaj kaum ntau chiuj tej ntawd neb tsis ua, neb nyob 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 no ib xyoos dhau ib xyoos, ib lub hlis dhau ib lub hlis xwb na. Koj puas nkag siab kuv hais? Tos kuv hais tias kuv tsis muaj nyiaj pab koj los kuv pab lub YouTube rau koj, kuv xav kom koj khwv coj los pab nej xwb na, kuv tsis hais tias pub los rau koj ua si na. Txij hnub no twb muaj poj niam lawm ces txhob mus laij laij, txhob mus laij rau ub rau no lawm, kav tsij rau siab ntso los khwv nyiaj na. Koj saib, ib yam li kuv twb hais, kuv muab xav tias kuv tsis pab koj tab sis tuaj txog pom koj pluag mov no tu siab tshaj plaws na. Ib tug neeg muaj suab nrov npe, ib tug neeg leej twg los twb hlub, leej twg twb txhawb twb nqa koj. Ua cas ib pluag mov hu kwv hu tij hu kwv txij neeg laus tuaj txog ntawm no twb tsis pom qab noj na. Twb tsis hais mov na, tais kua txob twb tsis muaj los noj no, koj tus koj tsum paub chim siab paub mob siab na. Kuv tij kuv cem tag los kuv yuav hlub, kuv cem tag los kuv yuav pab na, tsis yog tias kuv cem tag ces kuv yuav muab koj tso tseg, kuv tseem saib ntsoov neb ob niam txiv, neb kav tsij siv zog khwv mus. Qhov twg tias neb khwv tiag tiag tsis tau lawm, txhua leej txhua tus yeej txaus siab pab neb na. Neb twb tsis khwv es tsis tau, tsis muaj twg pab tias siv zog na. Txij hnub no mus kav tsij rau siab ntso ua lub YouTube no, tej nuj tej nqig kuv yeej ntseeg tau tias neb rau siab ua na ib xyoos no neb them tag ib puas tsav yam tsis txhawj na. Koj los ib yam niam ntxawm na, kuv tij kuv hais rau koj thiab. Koj hnub nyoog los kuj tseem me me kuj tsis tau paub txog tias txoj kev ua nyab yuav ua li cas, tab sis nej cov hluas ces nej sib nyiam lawm ces leej ntshaw raug sib tau ces maj mam xyaum mus yeej yuav ua tau xwb. Tsis yog hais tias koj yog ib tug tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, koj yog ib tug neeg txawj kawm ntse, paub ntaub paub ntawv coj los koj tau kawm nkaub ces los txhawb nqa kawm nkaub thiab los txhawb yawg lub neej thiab. Tshwj xeeb tam sim no ces yuav yog koj yog tus ua zog loj na. Tsis txhob muab xav tias ua thaum ua nkauj ua nraug kuv saib cuag nkaus li twb muaj suab nrov npe kawg, kuv saib cuag nkaus li lub neej twb zoo kawg, kuv thiaj li txiav txim siab los yuav, tab sis los txog txom nyem ntsuav no xwb ntshe kuv yuav rov qab nrog kuv niam kuv txiv nyob. Txhob xav li na. Ua neej nyob ces ib tug ntxhais ces tsuas mus yuav txiv mus nyob ib zaug xwb, mus tsis nyob tseg zaug. Txawm tias lub neej txom nyem los thiaj yog yuav lub neej zoo zoo los yog tej laus li xwb. Ces ib yam li tam sim no kwv Nkaub neb niam qhov pib tab sis txhua leej txhua tus twb pab neb, twb hlub neb, twb txhawb nqa neb tag npaum no ces neb kav tsij hnav npab lub kua hauj no coj los khwv nyiaj khwv txiaj coj los pab rau neb lub cuab lub yig thiab Tam sim no neb ob leeg xwb ces kuj tsis yog luaj twg nyuaj tab sis hnub tsis ntev hmo tsis ntaus yeej muaj me tub me nyuam rau na, me tub me nyuam yuav noj yuav haus, yus yuav xyaum ua niam ua txiv txij hnub no mus, tsis txhob muab xav tias yuav tau lawv tsev neeg txom nyem dhau kuv tsis nyob kuv ntshe kuv rov qab, txhob muab xav qhov ntawd kiag na. Koj yuav tsum xav tias zoo tsis zoo los thiaj thawj tug thiaj tus zoo xwb, tam sim ua lub neej sib hlub, txhawb nqa neb kuv yuav pab neb thiab. Tsis yog tias yuav pab dab tsi tab sis lub tswv yim kuv yuav pab, lub dag lub zog kuv yuav pab neb. Qhov twg tsis nkag siab tsis to taub los nug kuv, kuv tij kuv yuav qhia neb na. Nag hmo kuv txawm muab neb cem cem, kuv tsis yog cem koj, kuv cem kuv nkauj xwb, kuv cem rau qhov nws tsis ua raws li kuv hais xwb, kuv cem rau qhov zoo xwb. Yog tias koj twv koj muab nug tsis zoo tsis tseeb no ces yog kuv cem koj, tab sis koj muab nug zoo ces yog kuv qhuab qhia koj, kuv xav kom koj txawj los khwv nyiaj khwv txiaj xwb. Es koj niam ntxawm los ho lub siab loj, neb tsam no twb muaj vaj muaj tsev tsuas tias tsis muaj ib qho hauj lwm tseem ceeb coj los ua tau nyiaj hli txhua txhua lub hlis, ho txom nyem rau qhov ntawd xwb tab sis kuv ntseeg tau tias neb sib yuav tau no neb pib ntawm qhov no mus ib lub hlis tom qab xwb neb yeej muaj nyiaj hli lawm na. Ces neb kav tsij siv zog khwv mus na, tsam no zoo thiab phem ob leeg tau los ib yam li ob leeg kaum nyob ib lub nkoj lawm, ntxeev los ob leeg yuav tuag na. Yog tias ob leeg tsis tuam tiag ces ob leeg yuav tsis dhau tim ntug na, yuav tsum siv zog na. Qhov twg tsis to taub tsis nkag siab los hais kuv na. Kuv twb pab tsis tau neb dab tsi kiag li, tsuas yog tuaj qab lub ncauj nkaus xwb txhob xav cas na. Ces cov phooj ywg sawv daws na, ib yam li no ces yog kwv Nkauj tus ob niam txiv, ib yam nag hmo kuv kuj cem cem ob tug los ib yam kuv hais ua txhaum kuv txhaum kiag ces tsis pom qab yuav hais li cas, peb sawv daws ho txhawb nqa lub dag lub zog thiab peb ho qhia lub laj lim tswv yim rau ob tug thiab kom ob tug lub neej tsuas muaj tias ib hnub nce mus zuj zus na cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuj zoo siab tias tuaj txog ntawm ob tug lub tseem mov tab sis kuj yog ua txom txom nyem kawg nkaus thiab ces kuj tsis pom qab yuav noj ib tsawg li cas, twb tsis pom qab noj ib diav li cas li. Ib yam li kuv tseem hais rau kwv Nkauj, tus nqaij xwb twb tsis muaj kua txob coj los ntswg cov nqaij no noj lawm ces txom nyem txog qhab no na cov phooj ywg sawv daws. Leej twg muaj lub siab zoo siab dawb los pab ob tug thiab, txhawb nqa ob tug txawm tias tsis pab nyiaj pab txiaj los pab mus txhawb nqa ob tug tshooj YouTube thiab. Txij hnub no mus kwv Nkauj twb yuav tau poj niam lawm ces kuv yuav tseev kom ob tug los khwv ob tug lub YouTube no kom yus tau ob tug lub ncauj thiab ob tug lub cuaj lub yig kom ib hnub zoo lawm zuj zus na. Nej sawv daws los ho pab txhawb nqa ob tug lub dag lub zog thiab. Peb haum ua ke na yog. Na, tij mas kuv tsis xav nkaus koj txom nyem, tsis xav nkaus koj txom nyem, kuv hais lawm koj ua luaj. Txhob tu sab. Cia li na cov phooj ywg na. Koj niam, tuaj txog no zoo li cas xwb? Kuj yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus na cov phooj ywg na, tias tsis txom nyem no los kuj yog txom kawg nkaus li na. Hais lo lus ib yam li lawv tseem hluas hluas kawg nkaus ces lawv tsis tau paub mob siab lub neej li os cov phooj ywg. Kuv muab xav xwb mas ua rau kuv ces tu tu siab os. Lawv tseem hluas hluas lawv tsis tau paub hais tias yus yuav yuav poj niam thiab yus yuav muaj kev txhawj xeeb zoo li cas na yom. Ces tos nco ces tsis sab laj li, tos nco ces xav hais tias yus yuav yuav poj niam los txog mas khwv no tab tsis yog na. Nws kuj yog ib qho tu tu siab kawg nkaus thaum koj yuav tau poj niam los txog koj saib saum ntuj los yog huab yog ntuj ntsuab, saib hauv av los yog av xwb, koj muab ib qho qhov twg los tsis tau li no ces zoo ib yam li tam sim no na yom. Ib yam li hu tau cov neeg laus tuaj txog los yus yeej tsis muaj ib rawg zoo noj, yus yeej tsis muaj ib qho zoo coj los rau tej laus lawv pom qab tham ib lo lus li ces kuj yog ib qho txaus txaus tu siab kawg nkaus. Kuv tuaj pom ces nws kuj yog ib qho tu tu siab kawg nkaus thiab na yom. Tsis pom qab hais li cas na yom. Txawm zoo li cas los tsuas yog lawv npaj npaj mus nrho ces kuv vam thiab cia siab tias kwv Nkauj twb pom tej teeb meem zoo li no ib yam li yus txom txom nyem yus yuav tau poj niam los txog hu tau kwv tij neej tsa los tuaj txog los yus twb tsis muaj ib qho zoo rau sawv daws noj, tsis muaj ib rawg zoo ntxuag ua rau yus. Tej laus lawv twb tsis pom qab tham lus li cas, lawv tuaj nyob puag twg puag tau tsis pom qab tham lus li cas ces yog kuv ntseeg tias nws yog ib tug txiv neej yawg tam sim no nws tsis nco xav tos nco ib ntsais muag xwb nws yuav tau poj niam los txog nws tsis nrhiav kom nws lub neej muaj zog rau nws mam yuav nws mam li paub tias zoo li cas no nws cia li tos nco yuav tau poj niam nws nyuaj nyuaj kawg nkaus los kuv ntseeg tias yog nws txawj xav ces nws yuav tau tus poj niam no ces nws yuav tsum rau siab los khwv nws lub neej tawm. Ces yav tam sim no tsis muaj los thov kom nws sib sib zog khwv, thaum nws muaj nws tej me tub me nyuam ces txwm tsis pub txom nyem li tam sim no lawm na. Raws li nej pom kuv coj mus thaij ces tam sim no twb hais tias yog cov mej koob lawv mus hais nyab no tab txom nyem tshaj plaws li na, muaj ob peb daim nqaij rog xwb no ces raws li yog ib yam li tej tus uas lawv siab tsis tshua loj ces lawv twb tsis pom qab tham lus li na. Kuj yog qhov tu siab kawg nkaus li os cov phooj ywg. Kua txob noj twb tsis muaj na. Noj ntsev muaj nqaij ntsev ntsev tsis tas li ntawd raws los twb tsis muaj noj. Yog tsis pom qab hais li cov phooj ywg. Qhib txoj kev dav npaum no rau nws khwv los nws tsis txawj ua ces kav liam cia lub caij lub nyoog mam qhia nws na cov phooj ywg sawv daws. Tsis tag tub sab ko na. Kuv muab xav xav tias yog lawv tsis txawj xav xwb na yom. Txom nyem txhaj maim no nws twb yog 2022 lawm ces kev lag luam nyob rau saum fuab saum cua saum YouTube no, nws kuj yog ib qho hais tias koj txawj, koj mob siab rau koj lub neej tiag tiag, yav tag los koj yeej pom koj niam koj txiv. Kuv yav tag los kuv lub neej ces yeej txom txom nyem li no na. Thaum uas kuv me nyuam tub me nyuam ntxhais ces kuv txom txom nyem li no ces kuv niam kuv txiv kuv quav yeeb ces kuv niam yog ib tug uas yug tau peb tsib leej ntxhais xwb tsis muaj ib tug tub, peb txom txom nyem kawg nkaus ces yus xav hais tias yus mus ua neej lawm ces yus pom yus niam yus txiv txom txom nyem noj mov ntxuag kua txob twb tsis tshua muaj diav noj tseem xuas tes tsuab, noj mov kuam los twb tsis muaj noj tseem mus xawb luag tej quav quas tej coj los noj ces muab hau tau ces peb tsib leej ntxhais ces ib leeg khaws ib kaug no ces yus xav tias yus loj lawm ces yus rau rau siab khwv yus lub neej no ces ua tsaug tshaj plaws. Tam sim no peb cov ntxhais peb mus ua neej tag, tam sim no kuv tuaj pom kwv Nkauj ces kuv xav tias yog nws yog ib tug neeg txawj xav ces nws tshuav npaum no kwv thiab nws tshuav npaum no muam ces nws sib zog ua nws lub neej kom yav no tod saud tsis txhob txwv tsis txhob pub nws cov kwv thiab nws niam lawv txom nyem li no lawm. Txawm tias nyob nyob cov kwv muaj poj niam los tsis txhob cia hu tau ib co neeg laus tuaj tsis tshua muaj diav noj mov tsis tshua muaj rog noj mov. Kuv kuj tsis paub hais tias twb yuav yuav lauj kaub tais diav thiab nej cov ua niam laus txiv laus twb pab pab nyiaj tab kuv tsis paub tias yog vim li cas nws ho yog ib qho txom txom nyem kawg li no ces ua rau kuv kuj muaj txoj kev xav tu tu siab kawg nkaus tab sis kuv thov kom nws ho txawj xav thiab thov kom nws ho xav txog nws niam nws txiv txawm tias nws niam nws txiv ho tau ua li ntawd lawm los thov kom nws tsis txhob ua li ntawd es nws yuav tsum los pab rau siab ntso thaij YouTube los rau siab ntso khwv es kom ib hnub nws cov kwv thiab nws cov muam tsis txhob raug txoj kev zoo li tam sim no nws uas kuv pom no nws yog ib qho tu tu siab kawg nkaus na yom. Ib yam li nws tej kwv tej muam los nws kuj khaub khaub hlab kawg nkaus, yog tias nws twb muaj YouTube yog nws txawj xav ces nws yeej ua tau zoo kawg nkaus li lawm na. Tu siab kawg li os cov phooj ywg. Kav liam. Cov phooj ywg sawv daws, no yog tus npua yuav coj mus noj, npua qhuav nplaig no na. Yog tus no na. No ces lawv npaj sawv kev lawm na. Peb tuaj xav zog a. Sab dam mus yuav lub tog. Nej twb tsis hais a. Yuav tsis los zom pem koj ne. Txog tus neb mas ua mus meej kiag tiag. Dej pas cawv xwb, xav xav cas. Xav xav cas na. Pab tsis tau ko tsis los xav cas. Cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg sawv daws na, tam sim no ces peb tuaj txog kwv Nkauj pluag mov na yom, ces peb yuav npaj noj mov na, nej cov phooj ywg sawv daws ho nrog peb noj thiab. Ib yam li lawv kuj txom nyem thiab ces ua txom nyem xwb na yom, ua txom nyem xwb. Ib pluag mov rau dig xwb los tsuas yog tias lub koob lub npe, sawv daws los ho nrog peb koom thiab na yom. Cov phooj ywg sawv daws nrog peb noj mov na. Txhua tus nrog kwv nkawd koom kwv nkawd rau mov na. Qhov no ces tsis yog mov na, yog ib yam li ces lam ua ib qho me me rau kom cov mej koob sawv daws mus hais nyab los rau muaj dab tsi no ces mam li sib tham no na. Yog li txhua yam txhua leej txhua tus tsis pom qab li cas li no yog vim rau qhov tias ti ti kawg nkaus li na. Tus niam tais ntsuab yog tus tom no na yom. Niam tais ntsuab yog tus no na. Nej npaj nej noj mov tag ces mus nqa. Nyab zoo nkauj kawg nkaus li ne. Cov no ces yog cov Hmoob nyob no na, yog tseem tawm li no. Ua cas nej siab hlab, nej yog cov Hmoob siab siv ntau ntau li ko lawm? Hmoob siab siv ntau ntau no ntag. Siab ntau koj yus nim nrhiav tau coj los kom txaus yus lub duav li. Cov nim no mas tsis tshua siab ntau. Li txoj phuam yog yeej yog txoj phuam paj los yog cov? No na, cov phuam paj ntau ntau li no na. Ib tug sub, ib tug koj phuam na. Cov nyab na, Hmoob Lees tej nyab zoo nkauj li yam. Neb tsis nco cim zoo zoo tam tij neb tsis paub os. Nej mam ntsaws xwb os, tsis paub ntsaws na, li no nej tsis tau hnav dua. Tsis muaj koob khawm ntag. Tus kiag tsis Es tsis muab rab koob khawm los yog muab no? Koob muab. Cov Hmoob no mas tav tav ntau tiag. Koj tig saib no niam ntxawm saib tom nraub qaum thiab no. Lawv qhov kab siv no zoo nkauj kawg li na, tab sis lawv cov Hmoob no ces lawv hnav li no na yom. Niam siv no niam pob tw no loj loj kawg nkaus li na. Pob tw no niam loj loj kawg nkaus li. Cov kuv tau li li. Muaj siv nyiaj thiab mas, muaj ib daim siv nyiaj rau thiab mas. Koj tsis tis thiab, peb muaj hnab nyiaj koj tsis tis. Paub li mas tag kis no nqa kuam daim tuaj ne. Yog hnab mas muaj lawv twb tsis hais peb kiag, lawv tso neeb los tuaj hais hnub ua ib ib thiab qab tsib taug peb twb tsis paub meej. Tsis muaj, koj tsis tis. Kuv niam nyuam qhuav yuav tau ib daim cov ua ib lub hnab nyiaj hnab nyiaj no thoob plaws no rau kuv. Kuv twb tias kom npaj mus na. Peb tsis muaj, peb txoj hais tias peb muaj hnab nyiaj peb tsis tis siv siab no. Tau ib qho nyiaj rau tus nyab. Tus nyab tus tau siv. Peb nim no peb tsis tis no, peb sib mus yuav cov hnab nyiaj los hnav. Cov hnab nyiaj nej kuj yuav tsis tau los thiab. Nej kuj tsis muaj leej twg yuav rau nej cov tub cov ntxhais los thiab. Yuav tau thiab, tsis yuav mas tsis muab nqa mus tom tsev, tsis nqa tuaj hnab nyiaj. Nyab twb tsis tau nyiaj kiag. Tsis muaj neeg tis. Nej cov no yog nyiaj tiag tiag li. Nyiaj zam ka. Nej nws yaj koj tias nws tub ceev tsis khiav tas ces. Txhua leej txhua tus na, muaj ib rooj tshoob no tab sis txhua txhua nws peb tsis pom qab cas li no yog. Tam sim no ces ua nkauj nyab tsis npaj tau tag, ua nkauj nyab mus npaj tau tag lawm ces tsuas yog cov neej koob neej mov tag ces lawv yuav npaj mus xwb. Mas nws tsis yog nyob li Hmoob Tshiab hais os, yuav xaus tshoob kiag no. Mas nws koj meej, mas yog saib noj puas tau haus tsis tau mas lus koj yuav piav tuaj ntag. Mas yog noj tsis tau haus tsis tau no mas koj los piav kuv, kuv yuav piav nkawd. Ho yog hais tias tej zaum yuav tau xwb ntag lauj, mas piav nkawd ob tug tso mus txawm kav tsham na. Piv txwv yuav teem tshoob no los txawm kav teem kiag rau, mas nws twb pom qab ua na. Qhov tiag tiag nyob ntawm koj poj niam na. Mas saib ua li cas mas koj yuav muaj ib lo lus hais thiab, mas yuav piav rau nkawd ntag mas ib ntsug mus txog nkawd twb pom qab piav lawv nug txog no nkawd yuav xaub ntag na. Ub, no tsis paub los tsis tau nug, tsis tas lus li na. Yog tij thiab cov dab laug sawv daws na, kuv xav tias yog tsis tau los thiab, tseem tshuav nyab tus niam laus yog tsis tau noj tshoob thiab, nkawd mus tso, saib puas tau. Tau mas tau mas xav ncua thiab tiag tias. Lawv tsis paub li. Tej zaum tiag ib yam li tus niam laus qhov thiab no mas tej zaum lawv puas ncua tsis paub. Yog tias lawv tsis ncua mas neb mus neb thov tiag saib lawv puas yuav. Yog tsis tau los, mas wb txiv tsis nyob lawm mas. Ua txiv los nyob hauv tsev no ces yuav noj tam sim los twb tau thiab ntag thiab na. Pes yog tsis tau los mas qhov tiag tiag ces yus pom xeeb qua ib tus tub tus nyab lawm ces kuj xav kom lawv pab ncua rau, yog tus kuj tshuav tsis ntev thiab yom. Lawv yuav ua yam dab vaj los ob niag nram koj ntag, dab vaj niag mas tsis noj tab sis mas niag yau twb noj ntej lawm. Txhob txwm ua. Saib ntawm yus, saib yus ua cas, tam sim no yus tias yog noj tau, lawv cub kom lawv tsis cwj ces noj tau no ces piav kiag. Yog lawv ua cas lawv kuj thov lawv cwj lawm no ces tos yuav los kuv tos yuav los rau. Noj tau, ua cas kuj yuav feem tau kom dhau no ces thov lawv txoj kev txoj cai thov lawv tias lawv ho yuav noj no los lawv ho noj, ho lawv hais tias peb tseem tshuav ob peb tug tub peb tug ntxhais tseem yuav noj thiab ces nej txhob txhawj xeeb ntshai no, peb yuav ncua mus li no li no no los yog muaj lus nws niaj hnub tias yuav mus plob ces kuj yuav xub lawv lam no nws qab ho yuav tub yuav nyab ces yus kuj yuav muaj txhij muaj txhaj no tab sis tsis tau sib nyiam sib xav ces qhov kuv muab qhov qhov yeej saib lawv puas muaj tau li ntawd. Peb nej mus saib, sib tham na. Tsis tau huab kawg nkaus li os cov phooj ywg, txoj kev ntawm no, txoj kev tsaus tsaus huab kawg nkaus li na yom.